Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh to everyone who joined our live in this morning. All praise to Allah subhanahu wa ta'ala for His permission we can meet here together to follow our sharing session today, which is about language and empowerment. 本日は皆さんお集まりいただきましてありがとうございます。私たちのセッションではラングエージ、言語と、エンパワーメントについて本日はセッションをしていきたいと思います。ぜひご参加ください。Alright, before that, it will be great to start our sharing session today with Ummul Furqan Al-Fatiha. まずはじめにアルファティハで始めたいと思います。Okay, Amin Amin Ya Rabbal Alamin. Thanks to everyone who joined our live in this morning. Alright, before we begin the ceremony, please share the live link so more people can join us and gain valuable tips and knowledge. 今のお祈りは皆様のためにしました。それでは、今からですね、セッションを始める前によろしければリンクを他の方ともシェアしていただいて、たくさんの方にこの有意義なセッションをシェアしていただければと思います。Alright, just a quick note. If you have any question for our speaker today, feel free to leave them at the comment during this sharing session. Inshallah, your speaker will address your question at the end of the session. まずはじめに、セッションでもし質問があった場合には、コメントを残していただいて、そちらに私たちが答えれるように頑張っていきますので、ぜひコメントを残してください。Alright, my name is Safwa Najihab and I will be your moderator for this morning sharing. Let me introduce first our respect speaker today. では本日のモデレーターのアフォーニナジャさんです。でその後に、今から紹介をしていきます。Alright, this is Assistant Prof. Dr. LILISURIANI, ABDUL LATIF from Malaysia, is currently serving at International Islamic University Malaysia, IIUM at BAPOO Campus. 本日のゲストスピーカーとしましては、大学教授に来ていただいております。リリー大学教授でして、大学名はインターナショナルイスラミック大学になっています。She obtained her qualification from university in Scotland, United Kingdom, New Zealand and Malaysia, and has over 25-year experience in teaching English for proficiency and for specific purpose. 彼女はスコットランド、イギリス、マレーシアで学位を取得しており、現在までに25年以上の英語を教える経験を有しております。Her current area of interest is persuasive language. She actively constructs courses and activities which engage her students with a group of people in society, and her courses are frequently multidisciplinary in nature. 現在は彼女の、生徒に対して様々なことを教えるというところに注力されておられます。Having a numerous experience in administration, teaching, giving talks, and conducting workshops, she has a long-term experience working with hotel, governmental bodies, various industries, as well as local and international organizations. 彼女の長い経験の中で、様々な機関と協力しながら、活動されており、ホテルや政府にとどまらず様々なところでご活躍をなされております。And her current interest is forming collaborative work with people of different backgrounds to develop projects which will benefit her students and communities. 現在注力されていることのもう一つとしましては、
様々なフィールドまたは様々なバックグラウンド背景を持つ方々と協力して、そういった中でご自身の生徒にどのように還元できるかというところに注力されておられます。Alright, Assalamualaikum Dr. Aigu. Yes, thank you. Waalaikumsalam. Okay, as you can see, next to our speaker here is Saki Takao, or her name in Islam is Safwa, is our beloved translator for Japanese language. She is an English teacher with bachelor degree in English interdisciplinary study in university in Japan. こんにちは、Sakiさん。こんにちは。本日通訳いたします、Sakiと申します。国際協力のデグリーを持っており、で、英語の先生の経験が3年ほどございます。本日はよろしくお願いします。Hi, alright. Welcome to Women Empowerment Session. In this special series for us, this time we will uncover the secrets of language and empowerment with Dr. Lily. So I will pass this sharing session to Dr. Lily. それでは今から、セッションを始めていきたいと思っております。本日このセッションでは言語の秘密であったり、エンパワーメントについて深掘りしていきたいと思いますのでお楽しみください。Thank you. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konnichiwa. Good morning. I'm Lily. So today we're going to talk about empowerment and how language can empower us. It doesn't matter whether women or men. Inshallah, language, something which is given to us by Allah, will help to strengthen us. 本日はご参加いただきましてありがとうございます。リリーと申します。本日のセッションにおきましては、エンパワーメント、そしてどのようにエンパワーメントが、行うことができるのか、そしてどういった影響があるのかということをしっかりと、お話しできればと考えておりますので、よろしくお願いいたします。First, we're going to get to know each other. And then we are going to think about what we tend to do every day in our actions. We're going to understand what empowerment is. And we're going to cover on how language is related to self-empowerment. And I'm going to touch a little bit on Islamic approaches to empowerment. And then we will conclude. まずはじめに皆さんお互いに、自己紹介といいますか知っていただければと思っておりますので、その時間を取りまして、その後に私たちが普段どのように言語と接しているのかということをリフレクションしていきたいと思います。で、その次にですね、やっとどのようにエンパワーメント等があるのかということを理解していきまして、その次にイスラムの中ではそれがどのように受け入れられているのか、どのような教えがあるのかについて触れていきます。最後にコンクルージョン、まとめをして、終わりとなります。Okay. Okay. All right. So you can just control that. Yeah. Right. First of all, what I like to do or get you to do is that for you to write your name on a piece of paper and write one special characteristics of yourself. One thing which is special about you that you want others to know. それでは、まずはじめにですね、オンラインの方も、オンライン越しにしてくださればと思うのですが、ペンと紙を用意していただきまして、ご自身のお名前と、そして自分の性格ですね、特別な性格、例えば私は、そうですね、よく働き者と思うのであれば働き者、優しいと思うのであれば優しいと、自分の、特別と思う性格を一つお書きください。So I'll give you about 5 minutes for you to write, and then I'll invite all of you to introduce yourself and tell us
one special characteristics of yourself. それでは、5分間お時間を取らせていただきますので、その間に書いていただきまして、その後、ご自身たちで、知ってほしい性格とご自身のお名前を聞いていきたいと思います。オンラインの方からは、声は出していただけないかとは思うのですが、こちらにいる方々のことを知っていただければと思いますので、よろしくお願いします。I don't have to use this, can Yes. I think this one will be the most one. Lapis. Okay. You're okay? Done? Okay. So can we start? Let's say, Brother Afiq. No. You just tell us. Konnichiwa. Come in. I think you guys can sit in front of. No, you can just sit and tell me quickly. Yes. Okay, my name is Afiq, and one special characteristic that I have is confident. Confident. Oh, Alhamdulillah. Very good. Alhamdulillah. Afiq is very confident. Okay, good. Next. Okay, my name is Safwa Azli, and my characteristic is punctuality. Punctuality. Oh, very good. Very important here in Japan. Okay. Alhamdulillah. Thank you. All right. Azli, do I call you Azli? Safwa. Saiful. Okay. All right. Better? Okay, my name is Amir Adam, and my characteristic is optimist. Optimistic. Oh, good. Oh, we have very good people here. Yeah. All right. Alhamdulillah. Mr. Maya? My name is Maya. My characteristic is memory. Good. Yes. That is very, very important. Yes. Yeah. Okay. But you? My name is Afwani. My characteristic I'm confident. Oh, confident as well. Yeah. Okay. And you, Sister Saki? Yes. I'm Saki, and my characteristic is sincere. Alhamdulillah. Okay, very good. We hear. And Sister. Good morning, my name is Keiko, and my personality is curious. Good. Wow. Thank you so much. Okay, we have very positive characteristics around us this morning. That is very, very good. Okay. Now, So how about you? how about me? What do you think my characteristic is? I think you have a confidence people. Confidence, inshallah. I would say my strongest characteristic is, how would I say this? Like, very family oriented. Yeah. So good. Okay. Alright. Okay, so we're done with that. All right. The next question is that, let's say in a situation, everything seems to go wrong, right? And normally, obviously, we will feel very weak
and sad. So what do you say to yourself when that happens? So you can write down of what you say to yourself and then what you hope other people to say to you. Because sometimes when we feel sad and down, we are hoping for people to say something to us. So can you please write that down and on the same piece of paper? それでは、次にですね、一つ想像していただきたいのですが、もう全てがうまくいかないというシチュエーションですね。全てがうまくいかないから、ご自身はもう弱いと感じるし、悲しいと感じています。そういったシチュエーションを一旦思い浮かべていただきまして、先ほど書いていただいた紙にですね、2つのことを書いていただければと思います。1つ目は、そういった時に自分にどういった言葉をかけてあげるのか。2つ目に、そういった時にどういった言葉を他人から他者からかけてほしいのか。一度書いてみてください。Okay, maybe we can just listen to the answer to the first question. Like, what do you say to yourself? Yeah? そうしましたら、 Anyone would like to share? はじめにですね、2つともではなく、1つ目の質問だけ、こちらに答えていただければと思います。どなたかシェアしてくださる方はいますか？ Okay, any volunteer here? Yeah. What do you say to yourself? Okay. It's okay not to be okay. Mhm. Keep on moving and chase your dream. Wow, very good. Okay. 今いただいた言葉はですね、大丈夫じゃなくて大丈夫なんだよ。それでも前に向かって頑張って進んでくださいと自分に言ってあげるということでした。Okay. Any volunteer? Any more? Okay. Ladies first. Yeah. Will be alright. We'll be alright. Okay. Yes, yes. 大丈夫になるよ。私たちは大丈夫になるという言葉ですね。ありがとうございます。I would say, Inna Muhammad Sabiri, Allah is with those who are patient. Wow. Good. Alhamdulillah. 今の Safwa, you want to say? Oh, Maya? It's okay. It's okay. Alright. We will do for you. It's okay if you can think about it and tell us later. Okay. Right. Okay. 先ほどの、意見はですね、大丈夫、アラーは我慢強い人と共におられるということがありました。Okay, the first thing that we realize here is that when things go wrong, or especially when we feel weak, we need to start talking, communicating, at least to ourselves. If we cannot talk to someone else, we have ourselves to talk to. And this is how language plays a very important role. Yeah? Sometimes when we have problems, we just think and think and think and think, but we forget to speak to ourselves or to someone. こういった時にですね、思い出してほしいことがあります。それはうまくいかない時に
必ず、コミュニケーションを取ってほしい。でそのコミュニケーションというのは、まずは少なくとも自分とコミュニケーションを取ること。そしてその後でもし他者とコミュニケーションが取れるのであれば、それも取るのがいい。コミュニケーションが大切ということをまず思い出してください。Right, first of all, before we go into language and empowerment, let us understand what empowerment means, yeah? Yeah, empowerment is actually a process and also a result, okay? It is a process where we try to be strong, be independent, be free, and be confident. So those who are confident are already empowered, okay? So when you go through this process, and the process can be very long, and it can be like up and down. But when you go through a process, then inshallah, you will get the result. You will be a stronger you. So you will have the power and ability to control yourself as well as to control other things that you need to control. ではですね、エンパワーメントというのが何かというまず定義を考えていただきたいんですが、エンパワーメントというのはその工程、過程であり、また結果でもあります。ですので、自分が例えば、自分をしっかり信頼して進んでいきたいであるとか、自由になりたいであるとか、あとは自分に自信を持ちたいであるとか、またはそういった状態が、もうすでに叶っている時っていうのは、そういうエンパワーメントができているということになります。ですが、その工程ですね、長くなることもあれば、アップダウンする時もあります。でもそこでも諦めずにずっとエンパワーメントをし続けることができたら、そこで強くなることができて、でその強さは自分自身をしっかり成長させるだけでなく、他者に対しても強く自分を持って優しく接することもできるということになってきます。Okay, today we're going to focus on the process part, yeah? Because the outcome will be there eventually, but the process is very, very important. 本日はプロセスに、注目して、そこを、エンハンスできるように本日はしていきたいと思います。Today, the problem of empowerment is looked at the world level. And the United Nations have identified that the problems with empowerment is that when there is discrimination, exploitation, meaning we use another human being for our means and purposes, or we do not value others. Yeah? And also we practice things which would harm others. So these are the global issues of empowerment. それではエンパワーメントの話ですが、本日は世界規模のことであるということをまずお伝えできればと思います。左にもありますように、この問題は世界で問題になっていまして、一つ目がディスクリミネーション、差別になっています。そして二つ目がエクスプロイテーション、利用するということになります。ですので、そういった自分の性であるとか、そういったものを、自分たちが都合よく、または自分たちの何かする方法として使う。これが二つ目。そして三つ目が、自分たちを、アンダーバリュー、つまり無限にされるであるとか、大切にしてもらえない、そういったところが三つ目の問題。そして最後に、フィジカル、そしてメンタル的に、乱用される。こういった4つの問題は世界的に問題となっています。So we're going to look at gender empowerment in relation to a few things. But let's look first at what is the status of women empowerment in Malaysia or gender empowerment in Malaysia.
when we look at the statistics from Malaysia, from the government of Malaysia, to be empowered or to show that both women and men are equally empowered, we would reach like 1.0. But here, as we can see from the statistics, in Malaysia it's just 0.7. Okay, so it shows here that in so many situations, especially in politics in Malaysia, women has not been empowered. Yeah, we don't have many leaders compared to men in Malaysia. Maybe you want to. Okay. では、ここでですね、性別に関するエンパワーメントについて話していきたいのですが、表を見ていただきますと、グラフがあるかと思います。でこのですね、マレーシアではどういった状況になっているかと言いますと、性の平等を目指したときに、均衡が取られている状態というのが 1.0 になります。しかし、見ていただければ分かるように 0.707 というのが今のところになっておりまして、特にですね、政治の業界ではまだまだ、女性進出が、遅れているという状態になっています。So we look at 4 aspects: economy, education, health, and politics. In Malaysia, Alhamdulillah, in terms of education, we are empowered. Both gender are equal in that sense. Yeah. マレーシアでは、教育に関しては2つの、性別が両方平均、等しいとなっています。Okay. And the research statistics, which is, I think, very, very important and very interesting, is that it says here that female graduates in Malaysia are becoming homemakers now. They have got their degree, but they feel empowered by staying home and taking care of their families. では面白いことにですね、マレーシアではもちろん教育が、平等ということですので、しっかり学位を持った女性がたくさんいるんですが、彼女たちがですね、今の傾向としては家にいて家事等をすることによってその中で、家族に貢献するということを望む、こういった傾向があるようです。In Japan, it is slightly lower in terms of equality, but it is better in 2021 compared to 2020. Yeah? We see that in Japan, the equality is slightly lower than Malaysia, but it is growing. And I think the society in Japan has recognized, because it is reported in the newspaper in 2023 in Japan, that they recognize Japanese women contribution to the success of the country. ではですね、日本ではそういった、性の平等がどのような状態かということですが、マレーシアでは、0.7 でしたが、日本では 0.6 ぐらいになっております。少しだけマレーシアを下回るのですが、2020年に比べるとマレーシアを下回るのですが、2020年の 0.652 に比べると、2021年は少し上がって 0.656 になっています。でこういった中でですね、日本も性の平等であったりとか女性の働き手、こういったところの大切さを、感じているというのも実際にありまして、新聞の中でも、女性の働き手が重要であるということは、載ったという事実があります。I just want to note here that this empowerment status has been affected by COVID-19. Yeah, we were progressing, but because of COVID-19, so we slowed down a little bit. Yeah. でこの、情報なんですが、コロナもございまして、本当であればもっと大きく
ドラマティックに変わる可能性もあったんですけれど、コロナの状況等もあって少しなだらかな、成長になっているというのもあるかもしれません。Okay. It is very important for us to empower ourselves first. We may think that empowerment comes only from the government. For example, when government gives us opportunity in terms of education, political, health. But the most important thing, it has to come from ourselves first and also the society that surrounds us. Because the government cannot do everything. We are more powerful in making sure that we as an individual as well as the people around us are empowered. ではエンパワーメントと聞いたときに、政府が何かしてくれるであったりとか、そういったことも考えられるかと思うんですが、最も大切なことは、エンパワーメントは自分自身で行うことができるということになります。エンパワーメントは自分自身でする。なぜそういうことになるのかというと、政府がすべて賄いきれるわけではないので、自分たちでやった方が、手っ取り早いというのもありますし、効率がいいというのもありますし、そういった、自分が自分自身をエンパワーメントすることで、自分だけでなく自分の周りの人たちもエンパワーメントすることができるということがあります。So let's look at how we're going to empower ourselves through language to build our own economy, our own education, health, as well as leadership. Yeah? それではどのようにこういった、4つのカテゴリーを見ていきたいのですが、どのように言語を通して私たちは、強くなることができるのでしょうか。The most important thing that we have to remember is that a language can come from inside, the way we think and how we use language, and it can also come from outside, what we allow ourselves to listen or read, yeah? The things that come from outside as our input. では、ランゲージっていう言語を考えるときにですね、そういったものはどこから来るのかということですが、まずは自分の内側から来ます。自分の内側で考えたことや、思っていることが言語となり、また、じゃあどういったものを読むのか、どういった言葉を発するのかというのは、外側からも影響を受けています。To be empowered, we have to make sure we put in the right things into our heart, our body, as well as our mind. 自分たちがエンパワーメントするときに考えないといけないことは、じゃあエンパワーメントするには正しいことを入れて正しいことを出す、その必要があります。Okay, and when we talk about language, we have to remember it is not just spoken, it is not just verbal, it can be non-verbal. It can be the things that we have on ourselves, maybe like the color that we choose, and also our body language. 言語という言葉を聞いたときに、言葉だけではなく、言葉に発していない言語、コミュニケーションツールもあるということを覚えておいてください。例えば、言葉以外にですね、アイコンタクトであったりとか、ボディジェスチャーであったりとか、そういったところも含めて、コミュニケーションであるということです。So, the language that we use, verbal and non-verbal, can help to shape the mind of individuals as well as the societies, and also change the way they think and the way they behave. こういった、ランゲージが言語がどのような力があるかと言いますと、その人自身を作り上げる力もありますし、その人が変わればその人の周りのコミュニティであったりとか、そういった社会も変わってくる、この力があります。So it's the same with us. The language and also the things that we do will help to shape our own culture, our personal culture, our personal behavior, and also our personal thoughts.
ですので、自分たちを形作るというのは、自分の中の文化、自分の周りの文化、そして自分の行動や言動、そういったことを形作ります。Okay. For example, the way we structure our statements or sentence is very important for us to feel good and also for others to feel good. So if, for example, we use a language that focuses on people to talk about negative things, like he did something, she did something, we are not giving that person strength. Yeah? 言語を話すときにですね、同じ内容でも話し方というのがとても大切でして、例えば、彼が何かしたとか、彼が何か壊したとか、そういった言い方をするとあまりよく聞こえないですね。And also, think about the kind of language that we listen to. For example, the songs that we hear or listen, or conversations, the language that we have in the family. If it is aggressive, if it is weak, then we are slowly building a weak personality. そして私たちが普段聴いている歌についても同様のことが言えます。例えば普段から、かなり激しめの音楽を聴いていたりとか、攻撃的な言語を聴いていたりとか、あとは悲しかったり寂しかったり、そういった音楽を聴いていると自分のマインドもそのように影響されるということがあります。So make sure that the language we use for others would help them to make them feel good, and also the language that we get from others are also good language to build us. ですので、他者に何か話しかけるときや、そういった言語を他者に与える環境にいるときは、必ずいいものを与えることを意識してください。そして自分が何かインプットをするとき、自分の中に言語を入れる、コミュニケーションするときもいいものを取ってください。So the type of language is very important for us to build our self-worth, what we think, how we value ourselves. The language will influence us in the way we think, whether we are able to decide or not, whether we have the power or not, and also how we control our surroundings in order to create a better life for us as well as for others. ですので、正しい言語を選ぶというときになぜこういったことが大切になるかというと、それによって、言語によって自分たちは決断を下します。言語によって自分たちは、力があると思うときもあれば力がないと思うときもあります。ですので、言語というのを、簡単に見積もらずに大切なものだとまず考えてください。そしてそれを自分から、発するとき、または受け入れるときに、いいものを得るということを意識してください。Okay, I'm just going to talk a little bit about research that have been done, right? For example, people who have good language, they learn another language, they learn how to communicate better, they would feel better. And they found this, for example, in a group of Bangladeshi women who work in a factory. But when they learn another language, which was English, they feel better about themselves. They feel that their status is higher. So they gain more confidence just because they learn another language. では一つ、調査の結果を、紹介したいと思うのですが、バングラデシュでですね、働いている人たち、彼らが言語を学びました。英語ですね。そういった中で言語を学んで自分たちに、自尊心が、より高くなったという結果がありまして、ただ言語を学んだだけなのにそれほど、自分たちの自尊心に影響がある。こういったことがありました。Okay. Another
research shows that a group of students in the rural area in Indonesia, they learn the language skills of reading, listening, speaking, and writing. And when they do this, they are able to communicate better. They find that the society around them respect them better because they can communicate well. So they gain respect from others, and with that, they feel better about themselves. Their self-esteem also grows. また他の調査結果がございまして、インドネシアの田舎で、生徒たちが言語をどのように書くのか、話すのか、そういったことを学んだ後、自分たちに、もっと自尊心が芽生えたということがあります。なぜそういうことになったのかというと、そうしたことで周りが自分たちをより受け入れてくれる、より理解してくれる、よりよくコミュニケーションが取れるということを実感できたから、だから自尊心が上がったという調査結果もございます。So the more you read, the more you speak, the more you use language, your brain would work differently. Yeah. So that there are more activities in the brain, and because of that, you will feel much better, or you will feel good. もっと言語を学べば、その分だけ自分の中で考える幅も広がり、知識の幅も広がるので、脳の中でより多くのリアクションが出てくるということになります。で、その中でそういったことを自分自身が一番感じることができますので、自分が、よりよく感じることにつながります。Right. This is an interesting thing about a finding in Bulgaria, where they find that women tend to have more negative attitudes about themselves rather than men or boys, girls and boys. So when we have a negative attitude, this is something that we have to be careful about. So it shows that gender plays a role in how we perceive ourselves. And when we have negative attitude, we may use negative language towards ourselves, and that will not be good. 他の調査でですね、面白いことが一つございます。ブルゲリアにおいて調査をされた時なんですが、この中でですね、女性の方が男性よりも、ネガティブに感じることがある。で、これは、なぜかっていうのを考えたときに、言語の、視点から見ますと、自分たちにネガティブな言葉をかけている可能性もあります。ですので、自分がどういった言葉を話すのかということは、しっかり意識しなければいけない。で、そういった、性別というのが言語につながってくるというところも、意識する必要があります。So this finding shows us that most probably we women have to work extra hard in being more positive, more inclusive, and more supportive in our language. We have to make that effort so that others around us will be happier, will be happy, will be strong, and we also will be happy and motivated. この調査から分かったこととしましては、私たち女性というのは、特に他にですね、気をつけていろんな活動をしなければならないということです。そういった傾向があるということですから、もっと包括的なみんなを巻き込んだイベント等で、女性についてしっかり勉強したり話したり、あとは、自分自身だけではなく他者をエンパワーメントすることで、その他者がエンパワーメントされ、自分もそれによってエンパワーメントされる。それにより社会やコミュニティがエンパワーメントされるということを意識する必要があります。Right. Most importantly today, we have to stay away from toxic language, which shows that we are superior to others. For example, we may not realize we use language that differentiate people of age, like, oh, you are old. Or we talk to ourselves and say,
I cannot do this because I'm old. So that will weaken us. Yeah. So don't use language that discriminate age, like our age, other people's age. Do not use language that would discriminate races or gender, because sometimes we may think like, oh, I am just a woman. Yes. Yeah. I can do anything. Yes. So we have to say, I'm a woman, I can do it, but not say, I am just a woman, I cannot do that, right? Or I'm just a man, right? Or you are just a child that is age. So when we use this language, we are differentiating ourselves or others, and that will not help to build good relationship. Yeah. So if we use language that do not use these differences, we will feel stronger together. We have better relationship with others, and we can live in harmony. 言語を話すときに、毒素のある言語を避ける必要があります。この毒素というのはどういったことかと言いますと、自分たちの年齢であったり、性別であったり、そして国籍であったりとか、そういった人種ですね。そういったところを意識させるような言葉遣いを避けるということになります。例えば、年を意識させる言葉を話す。何歳だからもうできないよとか、そういうのは言わない。そして自分自身も、私はもうお年寄りだからそれはできないとかは言わない。他者が言うことももちろんだけれども、自分自身でもそこをコントロールする。その必要があります。例えば女性でもそうですね。私はもうただの女性だからそんなにできないって言ってしまうこともあるかもしれませんが、でもそういうのではなく、違いはもちろんあるとは思いますが、でもそこを強調するんではなくて、みんな平等に、言葉を使う。だから言語の中で、年齢であったり、性別であったり、そういったところを意識させない言語を使う。でそれにより私たちは皆、同じハーモニーを持って生きていくことができます。So we also learned that when people are more confident, they feel good about each other and live in a good society, we are able to be more creative in solving problems, and that will be good for the society, for the family, society, and the country. でそうすることによって、従来の問題等ももっとクリエイティブにちゃんと対応ができるようになりますし、でそういったことができるようになれば、自分たちのためだけではなく、自分の家族、自分のコミュニティ、自分の社会、結果として自分たちの国や世界にとっていい影響をもたらします。So basically what we're saying is that good language can overcome the feelings of being blue, lost, or weak, or down. ですので、基本的にいい言葉というのは、悲しい気持ちであったり、寂しい気持ち、辛い気持ち、弱いと思うこと、そういったことを乗り越える力がございます。So earlier on, we talked about how to be empowered through our heart, our mind, and our body. So let's look a little bit at language for the heart, for example. We have to acknowledge our abilities. Then we can use a language, for example, I'm talented, I'm confident, you are talented. So always acknowledge. では自分たちの、感情に対してどのようなことができるのかということですが、まず自分自身に対して私は、才能がある、そういったことを言い聞かせてあげる。それは、自分に言ってる人に言ってるように自分に言い聞かせる。あなたは才能がある。そういったことができます。And do not always use language to show that you feel sorry for yourself.
like, oh, this is always happened to me, I am weak. So you have to use language like what Afiq did earlier on, like, oh, okay, things will go wrong now. Tomorrow is a different day. I will bounce back. 例えば自分自身が悲しい、気持ちになった時に、私はいつもこんなことが起こってしまう、私だけはこうなってしまうと考えるのではなく、先ほど、自己紹介の時にアフィックさんがおっしゃられたように、今日は今日だし、明日は明日だから、前に進む、そういったようにポジティブな言葉を自分自身に話しかけてあげてください。Use language that will build your happiness. Especially in Islam, we are taught to be grateful. This is to be happy. Yeah. You may lose something small, but be grateful that it is not something big, for example. So build your own happiness through doing things that will make your heart feel happy. 特にイスラムでは感謝することが良いとされてますので、小さなことであってもそこに感謝をして自分自身が幸せと感じることに、注目してあげてください。それは例えば小さなことで大丈夫です。私は歩くことが好きだとか、そういったことが分かれば歩いてあげて、今日も歩いたから幸せだ。そういった小さなことでも幸せを、見つけ感謝するということをしてあげてください。And also talk to yourself and understand. Ask yourself questions and understand what really makes you happy, because sometimes these are just small things, not really big things. It can just be like walking. Like in Japan, I see so many flowers while walking, and that made me happy. So understand what make you happy, even on small things. Yeah. Because that's very important. ですので、小さいことでもいいので、自分の好きなことを見つけてあげてください。例えば日本だったら歩いているだけで、たくさんの花が咲いていますので、それだけで、リリードクターは幸せになります。そういったように自分自身が何がして、好きなのか、幸せなのか、そういったことを、自分自身でまず理解してあげて、小さなことであれば実践してあげてください。So, do not overlook the importance of small things. They are very, very important to empower us. なので、小さなことだと言って侮らないでください。それは大きな影響を持ちます。Language for the body is something sometimes we forget to communicate to ourselves and make ourselves better. Because if we do not, for instance, we feel very weak, we just sit, we do not ask questions of like, what should I do? Then we will not be acting in the right way. では次にですね、言語、それも体に対しての言語ということですが、自分たちが何かするときに、自分に聞くということを忘れがちです。例えば、こういったときにどうしたらいいんだろう。そういったことを自分自身に聞いてあげてください。So, to feel good, the body must be good. So we have to keep on asking and telling ourselves the right things. For example, sometimes we have to ask like, what am I eating? Is this good for ourselves? Because eating the wrong thing also may make us feel weak, and as a result, we are not driven. We don't feel like doing anything. In that way, we won't be empowered because we are not empowering ourselves. では、そういった時にですね、どういったことを話しかけるのかということですが、例えば自分たちが普段食べているものについてももう一度自分に質問してください。今食べているものはいいものを食べているんだろうか？それは体が喜ぶものだろうか？そういったことをする中で、普段例えば、あまりいいものを食べていない時、そういった時は自分自身がやる気がなくて、何をやっても力が出ないっていうこともあるかもしれませんが、そういったところを意識して改善することで、こっちの方が自分はやる気が出るということになるかもしれません。And for the mind, we should know our own strength, weakness, always ask questions.
like why, how, for us to be stronger, for us to gain control, and also think about asking questions of how we can and should play our role in the family and society. If we don't ask these questions, no one is going to tell us what to do. We have to tell ourselves of what to do. では、そういった中でどういったことを自分たちの、マインドに話しかける必要があるのかということですが、まず自分自身の、長所と短所をしっかり理解してください。そのために話しかけることができます。自分は何が得意で何が苦手なんだろう、どういったことをしたくないんだろう、そういったことをしっかり、知ってあげるために質問してあげてください。他にも自分がじゃあ社会の中でまたは家族の中でどういった役割があってどういったことができるんだろう、そういったことを考えて行動する。ぜひしてみてください。And to be empowered, it is very important for us to focus on things that we can control. Do not focus on things which we cannot control and too big for us to handle. Take small steps, and that will slowly give us the ability. もし自分たちが何かするときに、大きなことでなくてもいいので、小さなことにフォーカスをまず当ててください。できる小さなこと。で、そのできる小さなことにずっとフォーカスを当て続けることで、それは時に、偉大なインパクトを持ち、最終的には大きなことにつながります。So now I'm going to talk a little bit about Islamic approaches to empower self. I would say this is not like verbal language so much, but more of non-verbal language, of what we do that would empower us. では本日、イスラムではどのようにアプローチがあるのかというところについて確認していきたいのですが、言語的でなくても言葉にしないコミュニケーション等をメインに触れていければと思います。The first thing is that reading the Quran. When we read the Quran, inshallah, it will help us to reduce our anger, stabilize our emotion, and it will help us to understand a lot of things better. And from there, we will feel more in control of ourselves and also what is happening around us. まず最初にコーランを読むことができます。これをすることで自分が怒っていたとしても、その怒りがどんどん静まっていき、結果として自分自身で自分をコントロールできたという自尊心につながります。And Islam teaches us to be kind and forgiving. So when people make mistakes and we are kind, forgiving, we are showing, we are telling them in our own language that it's okay, you can correct your mistakes, and this would empower someone. And when that someone is empowered, we will feel empowered as well. また、イスラムの中では他人に対して優しくあることや許すことというのが良しとされています。ですので、万が一自分の周りの人が何かしてしまった場合には、それを許す、そして、優しくしてあげるということが大切です。それにより彼ら自身がエンパワーメントされるだけでなく、自分自身も元気になった彼を見てエンパワーメントされるという効果があります。Islam emphasizes a lot or stresses a lot on the importance of education. So if we educate ourselves, and it doesn't have to be formal education, just increase our knowledge in anything in life. It can be just how to, for example, how to repair something. Yeah. So that is a form of education as well, and that will always will surely give you the sense of power. そしてイスラムではもうしつこく言われていることですが、教育がとても大切になっています。
ですので、小さなことでも大丈夫ですので、例えば何か壊れたものをどのように直すか、こんなことでも大丈夫です。そういったことを他者に教育してあげる、教えてあげる。それにより、もちろん教育された方はエンパワーメントされますが、自分自身もエンパワーメントを受けます。And Islam teaches us how to support others, to help others, and also to practice modesty. So when we feel, when it's good to be confident, but it doesn't have to be like overconfident, thinking that we are the best, for example. And if we have modesty, humility, then we will help others. And when we do these things, we will feel good. また、イスラムでは他者を助けることというのも大切にされています。ですので、自分自身の周りで助けを必要としている人がいたら助けてあげる。そしてイスラムの中では、モデスティ、謙虚さというのも大切にされていまして、じゃあ謙虚でいるというのはどういうことなのか。もちろん自信があっても、自信とともに謙虚さを持ち合わせて他者を助ける、サポートする。そういったことによって自分自身もまたエンパワーメントされ、もちろん他者もエンパワーメントされます。And I would say a very strong way of getting empowerment, a very powerful way, a very effective way in getting empowerment is by talking to Allah and find peace. And when you talk to Allah and find peace, you will feel better about yourself. そしてとても力強いことなのですが、アッラーと対話する。その中で平和を身につける。これによって自分自身の中でも平和ができ、しっかりとコミュニケーションを取ることができます。Another strong way or powerful way to be empowered is to show love to our parents, family members, society, and practice sadaqah or waqaf. When we give to others, we will feel good about ourselves, and that will automatically make us feel strong. また、自分の両親や自分の家族、そして社会に対して、愛情をしっかり表現することであったり、自分たちのものから何かあげる、寄付する、そういったことが、とても大切になってきます。これをすることによって、その受け取ったものが幸せになるだけでなく、自分自身も幸せになり、結果として自分がそういったコミュニティに、住むことができます。We cannot be strong alone. We can only be strong when we help others and others help us. 私たちは一人だけで強くなることはできないのです。ですので、自分自身が誰かを助けるとき、そして自分が誰かから助けられるとき、この両方があってこそ私たちは強くなります。Oops. Okay. When we talk about education, empowerment can also come when we teach others what we know. This is very, very important, not just to keep knowledge to ourselves, because when we teach others, we know what we do not know, and we will learn more, and we will also benefit others, and others will feel good because of us. So when both of us feel good, then the whole society will be good. And the most important thing about Islam and empowerment is that we have to understand that men and women have our own special role. Empowerment does not mean we have to be like men or men have to be like women. We have to be ourselves and do our roles appropriately. そしてですね、とても大切なこととして、やっぱり、他者に何か教えるということ、そして何か教える中で教えられた方は何かを身につけ、エンパワーメントされる。そして自分自身も教えることによって、エンパワーメントされる。なぜなら、エンパワーメントされた人を見て、自分が嬉しくなるだけでなく、
自分たちも知らないことを教える中で学んでいくことができるからです。ですので、何かを教えるということはとても大切、学ぶということもとても大切です。そして、自分たちをエンパワーメントするという時にですね、女性は男性のようにならなければならないという意味ではありません。また、男性も女性のようにならなければならないということではなく、私たちは特別な役割がそれぞれにございます。ですので、違ったものに、なるためにそういったことを目指すのではなく、そういった特別な役割をしっかり理解するというのが大切です。And I have to mention, when we talk about women empowerment, women do not have to communicate like men. Women are given the ability to speak softly, nicely to children, family members, society members. And this type of language is actually very powerful language. また、女性のエンパワーメントを考えるときにとても重要になってきますが、女性は男性のように話さなければならないということではありません。女性のように、例えば柔らかく、柔軟に話す、こういったことを家族の誰かにであったり、特に子供たちにであったり、そういった時にその効き目はしっかりと発揮されます。ですので、そういったところをなくすのではなく、大切にその力を理解してください。So that's about it. I hope you find that useful. So, ありがとうございます。これで以上になります。ご参考になれば幸いです。Thank you so much. ありがとうございました。Alright, thank you to Dr. Lily for your good speech, and I hope all of you have a good input from this sharing session. So if you have any question you want to ask our speaker, you can leave them at the comment section. Dr. Lily, I want to ask you a question. So basically, for myself or for women, we know that we have a lot of emotion, Right. like sad, Yes. angry. Yes. Okay, so what if we tend to hear the sad song or anything that will make cry? Okay. So is it a good practice, or we have to improve to another practice to overcome our emotions and increase the self-esteem? Okay. All right. はい。ではですね、質問が、本日のモデレーターからございまして、どういった質問かと言いますと、自分たちが悲しい時にですね、悲しい曲を聴いたりするかと思います。で、そういった時は、そのままでいいのか、それとも、他の曲を聴いたりとか、または他の方法で何か実践する方がいいのかという質問です。Okay, I'll try to answer that. Allah gives women emotion, lots of emotion, which is very important because women have to take care of a lot of people. Yes. Yeah, the family, Children. children, husband, society, parents. So without this emotion, women cannot function, right? So there is a purpose for this emotion. But we are weakened when we think about the emotion for too long. It is important to cry. It can cry. We can cry. Yeah. It is not wrong to cry, but don't cry for too long. What I tell my students or myself, what I learn is that if I feel bad, I will give myself a timeline. Okay, I'm going to cry for a day. I'm going to cry for 1 week. After that, no more. I wouldn't say to myself, no crying, because I have to let it out. And people have to know why I cry. Yeah, these must be shown.
but it shouldn't be entertained for too long. You have to know that, okay, I'll cry, but what's next? There must be a next step. What the process, the next step that I will Yes. Yeah. So it's okay to listen to those sad songs, but don't listen day, night for 1 month and no plan after that. You must have a plan after that. Okay. そうですね。じゃあ、回答なんですけれど、例えば、女性っていうのは、アッラーからたくさんの感情をいただいてます。ですので、もちろん男性よりもたくさんそういった感情の浮き沈みがあって当然なんですね。で、その感情があるからこそ、他の人のことを理解することができたり、家族のことを、気遣ってあげたり、家族以外の社会の人とかとも、仲良くしたりとか、様々なことができる。ですので、その感情自体は全く悪いものではないんですけれど、例えば1ヶ月もずっと泣いていたら、それ自体は自分自身にかなり辛い影響を与えてしまったりしますので、ドクターがやっていることとしては、例えば私はもう1週間は泣くと決めて泣く。でその後はもう次はこういうことを頑張ると決めて、引きずらない。あまり引きずるとやっぱり感情的には良くない影響があるということですので、期間を決めて、ただしその感情を無限にするのではなく、受け止めてあげるということをしているそうです。Alright, thank you Dr. Lily for answering my question. If there is no question from our audience, we end this our session today. Thank you to Dr. Lily Thank you. for willing to spend with us to share very useful knowledge about language and empowerment. Okay, this share is very valuable, and I hope everyone can take it useful and meaningful input to be used as outstanding knowledge. Inshallah, and I would like also to express my gratitude to Saki-san for serving our translator and make it easier for us to understand the empowerment in Japanese context. Arigato. Okay. では、本日は、ドクターリリーさんありがとうございました。Okay. Thank you for everyone to end our sharing season today. Well, before we end our sharing season today, it will be nice to end it with tasbih kafara and reciting our Surah Al-As. Okay, thank you everyone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.